MBC mawauno mulindine chisomo break poyamba naye mitu yake. President Mutharika watsogolera anthu mdziko muno okhuza imfa ya Brian Banda omwe anali mkulu wa wireless ya MBC pa nthawi ya imfa yawo dzulo. Boma latsimikizira angoni akumzimba kuti boma lipitiriza kutukula bomalo. Ndipo bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati tindege tamakamera tikuthandiza pa ntchito yolimbana ndi anthu ozemba misonkho mdziko muno. Tiyambe nkhanizi mawauno ndi nkhani yathu yaikulu yomwenso ndiyomvetsa chisoni yomwe ikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ati ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya Brian Banda amene anali mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC pa nthawi ya imfa yawo. Muthenga wake wa chipepeso President Mutharika wati Banda anali mtolankhani wodziwa ntchito yake omwe ukadaulo wawo ankagwira ntchitoyo mapereka chikoka kwa anthu ambiri mdziko muno. Pakadali pano President Mutharika wapepesa kubanja anzawo komanso olemba nkhani onse mdziko muno kamba ka imfayi. Ndipo boma lati lakhumudwa komanso ndilokhudzidwa ndi imfa ya Brian Banda yemwe anali mkulu wa MBC kufikira nthawi ya imfa yawo dzulo. Kudzera muchikalata chomwe nduna yofalitsa nkhani Shadrack Namalomba yatulutsa chati dziko la Malawi lataya munthu amene amathandizira kulimbikitsa ndale za ufulu wa democracy. Namalomba aonjezera kunena kuti kusankhidwa kwa Banda kukhala mkulu wa MBC ndi President Mutharika ndi chitsimikizo chachikulu chomwe mtsogoleriyu anali nacho mwa luntha la Banda akamagwira ntchito yake. Pakadali pano komiti yazofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo yati malemu Brian Banda anali ndi luso lake pa nkhani zofalitsa mawu. Poyankhula wapampando wa komiti Kingswell Liphuka yemwe ndi phungu wa dera la Zomba Matiya anati analokhutira ndi momwe anakambirana ndi malemu Banda mwezi wa Juni chaka chino. Ndipo nalo bungwe la kulemba nkhani mdziko muno la MISA Malawi lati lili ndi chisoni ndi imfa ya Brian Banda. Kalata yomwe wasayinira ndi wapampando wa bungweli Felix Washon yati malemu Brian Banda anali munthu kupanda mantha pa nkhani zomwe dziko lino limayenera kudziwa. Bungweli lati liwasowa kwambiri Brian Banda chifukwa cha luso lawo pa nkhani zolutsa mawu. Pamenepa bungwe la MISA latumiza uthenga wopepesa ku banja loferedwa wireless za MBC, Times Group, Capital Radio komanso nyumba zonse zolutsa mawu mdziko muno. Banda anamwalira loweruka pa 8 August 2026 pa chipatala cha Mayi Wathu ku Blantyre. Ndipo mtolankhani wathu Mr. Brian Banda amene atisiya lero ife tikukumbukira ngati munthu amene ndi luso pa ntchito yake ya utolankhani. Anali ndi luso lilapadera pa kagwidwe ka ntchito pofunsa mafunso ndi zina komanso anali woyikonda ntchito yake imene amagwira. Amaoneka kuti ntchito yake amaenjoya chimene iye amachita komanso Brian Banda anali olimbikira pa ntchito komanso anali ndi pachizungu timati ambition, khumbo lokuti apite pamwamba afike pena pake. Izi ndi zina mwa zimene tingawakumbukire nazo malemu bambo Brian Banda. Ndi atolankhani mwina achichepere akhuzirepo zotani pa ukadaulo omwe anali nawo Brian Banda. Atolankhani achichepere aphunzire kupirira ntchito iyi mayamba pang'ono kumakwera nayo timaphunzira daily. Sungangoti wayamba lero wafika kufika pene panayi Brian Banda pachi sizingatheke. Ndiye atolankhani amene akuyamba kumene aone ntchito imene anagwira malemba mu Brian Banda aphunzire bwinobwino apirire
aziyenda pang'ono pachizungu amati one stage at a time. Pakadali pano bungwe la Media Council of Malawi lati ndilokhudzidwa ndi imfa ya Brian Banda. Bungweli kudzera mu chikalata chomwe linatulutsa dzulo chati Media Council of Malawi izamukumbukira Brian Banda ngati munthu amene anagwira ntchito yake ya utolankhani mwapamwamba kwambiri mdziko muno. Pakadali pano thupi la Brian Banda aliyika m'manda mawa lolemba kumudzi kwawo kuchileka mboma la Blantyre. Kupitiriza nkhanizi, bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF layamba kuchita misonkhano yodziwitsa anthu mdziko muno za ntchito zake kutsatira kusintha dzina kuchoka ku NIF kubwera ku MEDEF. Mkulu wa bungweli Kaisi Sadala ayankhula izi ku Mchinji pa msonkhano wodziwitsa anthu za ntchito yomwe bungweli limagwira komanso kuti layamba kupereka ngongole kwa anthu osiyanasiyana. Zambiri mulipotili lomwe walemba ndi Chris Mwale koma akuwerenga ndi McDonald Chiwayula. Asadala anati imodzi mwa ntchito zomwe bungweli lachita chaka chino ndi kudziwitsa anthu zomwe bungweli likuchita komanso kuti tsopano layamba kupereka ngongole. Iwo anati dzina linasintha kuchoka ku NIF kubwerera ku MEDEF kuti ligwirizane ndi cholinga chomwe bungweli analikhazikitsira. Asadala anatinso ndalama za MEDEF ndi za anthu ndipo alimbikitsa omwe atenga ngongole kuti azibwenza kuti ena nawonso apindule. Iwo anatsindika kuti ndikofunika kuti anthu aphunzitsidwe kaye asanapatsidwe ngongolezi. Kuwafotokozera mmene ntchito yathu ya MEDEF ikuyendera potengera kuti patachitika chisankho cha mu September chaka chatha ntchito za bungwezi zidayamba zayimitsidwa kwa kanthawi kwa miyezi ingapo ndithu komanso ngongole zidayamba zayimitsidwa. So mkati mwa ngongole zisanayambe dzina la kampani linasintha kuchoka ku NIF kubwera ku MEDEF. Ndiye timafuna tafotokozere anthu kuti nchifukwa chani dzina la sintha. Chachikulu timawuza kuti sikuti kungofuna kusintha dzina mongofuna kusintha koma kwazindikirisa kuti kachitidwe ka ntchito yathu kasintha. Kusintha kwake kuti kukomera Malawi chifukwa yonena kuti mbuyomo mwina zina ndi zina sitimapanga bwino. Mwachitsanzo mwina anthu athu anali opanda kuthekera kokwanira kuti akathe kugwira ntchito imeneyo komanso anthu athu amene timapasa maloniwo tinalibe kuthekera kuwaphunzitsa kuti mukatenga ngongole zimayenda chonchi ena amangotenga ngongoleja muchimbulimbuli. Ndiye nchifukwa tinabwera kudzafotokoza za nkhani imeneyo. Ngati kampani sidasinthe ndi omweyo komanso kuti ndalama zimenezi ndi za Malawi monga ndanena kale. Ndiye ngati unakongola ukuyenera kuti ubweze ngongole ndi ngongole simpoto. Ndiye zimene timalimbikitsa anthu chifukwa akapanda kubweza ndiye kuti anzawo enaso ambiri situwafikira kuti angathe kutenga ngongole koma kapanga mabizinesi kutuluka mabizinesi awo kutukula miyoyo yawo komanso kutuluka dziko lonse la Malawi. Ndipo pa mpando wa khonsolo ya boma la Mchinji Kennedy Chipanga anati monga khonsolo ali okonzeka kugwira ntchito limodzi ndi MEDEF ndi kulimbikitsa ndondomeko zake kuti anthu omwe atenga ngongole abweze ngongolezi. Tithandizira kwambiri anthu azibweza chifukwa ndondomeko zimene zatsatidwa kuti anthu aziyambira ku VDC, ku ADC, CDC makomiti onsewa athandiza kuti anthu azibweze ngongole koma apapa zaonetsa kuti ndi bungwe la Malawi limene lingakomere zochita zake zingakomera Malawi potsa ndondomeko yonse kuti munthu akapeze mwayi ngongole ku bungwe limene la MEDEF. M'mawu ake mfumu yayikulu Zulu ku Mchinji yayamikira bungwe la MEDEF pokonza msonkhanowu chifukwa wathandiza kumveketsa bwino omwe bungweli ligwirira ntchito komanso mmene anthu andelali angapezere ngongolezi ndi kuzigwiritsa ntchito moyenera. Nkungofikira kwa basa ngongole amakhala kuti alibe knowledge kapena alibe nzeru zenizeni kapena ukadaulo otakhoza kugwisa ntchito ndalama ichi chifukwa kuti ali ndi zawo zimene amachita apart from kuti mwina afuna alowe ku mabizinesi ndi zina zotero. Ndiyeno maphunziro amene angapase awathandizira kuti ngati wachapa nzeru waonesa njira imene angatsatire tsogolo kumene angalowere nicho linga ino kuti ngongole ije sakavute komanso posavutapo ngongole je bathandizire kuti iwo omwewo atukuke mabanja awo atukuke potero matukula dera ndi dziko lomwe. Bungwe la MEDEF lati misonkhano yodziwitsa anthu ipitirira maboma ena kuti anthu ambiri apindule ndi ngongolezi komanso adziwe kuti cholinga cha bungweli sichinasinthe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake.
President Professor Arthur Peter Mutharika watsogolera anthu mdziko muno kukhudza imfa ya Brian Banda omwe anali mkulu wa wireless ya MBC pa nthawi ya imfa yawo. Boma latsimikizira angoni akumdzimba kuti lipitiriza kutukula bomalo. Ndipo bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati tindege tamakamera tikuthandiza pa ntchito yolimbana ndi anthu ozemba misonkho mdziko muno. Zokonda mai wa chaka chino cha 2026 ali pakechina. Tamvana mai. Mlendo watu olemekezeka chaka chino ndi mai wa fuko. Her Excellency Professor Gertrude Mutharika. Pakala liapo. Chaka chino nde musaponyane nazo zabwinozi. Takulandaniso ku gawo lotsiriza la mkhanizi ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamwambo wa chikhalidwe wa angoni akumzimba wa chaka chino wa umthetho. Wati boma ndilodzipereka kutukula bomali pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo misewu. Poyankhula pamwambowu Achihana anafotokoza zina mwa ntchito zachitukuko zomwe boma likuyembekezeka kuyamba posachedwapa kuphatikizapo ntchito yomanga sukulu ya ukachenjede ya Mombera yomwe anthu akhala akuyembekezera kwa nthawi. Tindilipotili la Chisomo Manda. Pamwambo wa chaka chino wa umthetho panafika anthu osiyanasiyana komanso magule ochokera mzigawo zonse za mdziko lino ndi kunja. Poyankhula pamwambo yemwe anayimirira mtsogoleri wa dziko lino omwe ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleriyu anati boma limathokoza miyambo ya chikhalidwe. Anati boma limathokoza miyambo ya chikhalidwe yotere yomwe imabweretsa pamodzi amalawi onse. Iwo adapezeraponso mwayi owuza anthu akumzimba za zitukuko zomwe zikubwera mbomali monga kuyamba kumangidwa kwa Mombera University komanso misewu monga wa Eswazini omwe ukafike mpaka kukafukule mwa zina. Choyamba nchonena kuti project ya Mombera mudziwa kuti a president ananena kuti ndiyang'anire project imene yatsala pang'ono kuti ma contractors apite pa ground. Ndi project imodzi yomwe ichitike mu boma la Nzimba kupatula kuni nkhani ya misewu yomwe ipangike. Poyankhula pamwambo inkosi ya makhosi mbero achisanu idayamba ndi kuthokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kathandizo lomwe anapereka pamwambo. Iwo adapezeraponso mwayi olimbikitsa angoni akumzimba kuti apitirire kukhala ogwirizana kuti ntchito zachitukuko mbomalo zipitirire kupita chitsogolo. Inkosi ya makhosi mbero achisanu idalangizanso mafumu akumzimba kuti apewe ntchito ogulitsa malo. Pafundoyi iwo adati malo asakhale njira yopezera ndalama mwansanga ponena kuti malo ayenera kusungidwa kuti m'badwo ukubwerawo udzawapeze. Pamwambo inkosi ya makhosi mbero achisanu inalengezanso za ganizo lomanga malo okopera alendo kuhola komwe kudzapezeka zinthu zosiyanasiyana zokopa alendo. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati kubwera kwa tindege tamakamera tomwe bungweli limagwiritsa ntchito polimbana ndi anthu ozemba misonkho zathandiza kuti anthu ochuluka ayambe kugwiritsa ntchito zipata zovomerezeka poyitanitsa katundu ku maiko akunja. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA a Charles Chata ayankhula izi boma la Mchinji poyankhapo pa ndondomeko zina zomwe bungwe la MRA layamba kugwiritsa ntchito pothandizira ntchito yotolera misonkho mdziko muno. Tili ndi ripoti ili.
tindege tamakamerati tagulidwa ngati mbali imodzi yolimbikitsa ntchito za malonda komanso kutsatira malamulo pansi pa project ya World Bank ya Southern Africa Trade and Connectivity. Mmodzi mwa akuluakulu ku MRA Charles Chatha wati tindegeti tikuthandiza kwambiri kamba kuti timafikira malo omwe anthu sangafike. Kungokhalapo kumalo kumene kumapanga smuggling ndi drones anthu amasiya kulutsa. Komanso chikutithandizira ngati chida chokhala ndi maso mmwamba chifukwa maso athu anali pansi. Ndi maso athu panopo tili mmwamba komanso tikutha kuona kutali. Chimene chocho chitithandiza kuti tizitha kukagwira anthu ochita ntchito wa smuggling mwachangu komanso mochepetsa mwina mafuta because timachita kupita kuzungulira malo mokuti tingopita pa zimene tazionazo kuti ngati kulibe sitikuyenera kupitako koma panopo ndi ma drone technology imene itithandiza kwambiri. Ndipo mkulu wa bungwe la MRA ku Mchinji Atapona Nkhata anati njira zamakono kuphatikizapo makina a askuda akuthandizira kwambiri boma kutolera ndalama zochuluka. Ankhata ati izi zikuchititsa kuti amalonda ambiri asamataye nthawi pa zipata za dziko lino zomwe zikuthandizira kwambiri pa malonda awo. Congestion yachepa kwambiri chifukwa chonena kuti akafika alipiratu ifeyo timapanga facilitate as quick as possible kuti apite anzathu ako in and examination center akatira ndili pa container amene akufuna kupanga kuti apange physical examination. Komanso anthu ngati ali zonse zoyenereza monga mwa maleni amene timayuza msystem mwathu amathaso ku clearance matha kutaba boda pompano. Ndiye mutha kuona kunena kuti ngati zonse zili bwino munthu zonse zili bwino within a short period imapezeka kunena kuti munthu tapanga clear ndiye munthu wapita ndiye zatithandiza kwambiri. Ndondomeko yolimbikitsa ntchito za malonda pakati pa maiko akumwera kwa Africa ndi ndalama zokwana $150 million zomwe mpafupifupi 260.6 billion kwacha ndipo ikuthandizidwa ndi banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank. Ndondomekoyi inayamba mchaka cha 2021 ndipo ifika kumapeto chaka cha mawa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati liwonetsetsa kuti laika poyera ngongole zomwe dziko lino lili nazo kuti achinyamata mdziko muno akhale ndi udindo wochita ntchito zosiyanasiyana zomwe zingathandizire kuchepetsa ngongolezi. Mlembi wamkulu muunduna wa zachuma a Patrick Lipava ndiwo ayankhula izi pa msonkhano woyamba wa achinyamata okambirana za ngongole za dziko lino omwe unachitikira ku Lilongwe pomwe achinyamata anapempha kuti azidziwa za ngongole za dziko lawo. Zambiri mu ripoti ili la Shira Kasambiza. Boma lalandira maganizo kuchokera kwa achinyamata ofuna kuti ngongole za dziko lino zikhale pa mbalanganda komanso layamikira gawo limene achinyamata akuchita polimbikitsa kayendetsedwe kabwino ka ntchito za boma. Poyankha madandaulo achinyamata omwe adayankhulidwa pa msonkhano owunika ngongole zomwe boma lili nazo, mlembi wamkulu muunduna wa zachuma a Patrick Lipava anati boma ndilokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi achinyamata komanso ena onse okhudzidwa kuti anthu onse amvetse bwino momwe ngongole za dziko amaziyendetsera. Boma ndilozipereka kuti tikonze mavuto amenewa makamaka kuchepesa mulingo wa ngongole omwe tili nawo. Ndifake mwaona kuti panopa boma likuchepesa kangongoledwe kake kandalama pa msika wa pamalawi pano kamene kuti pa domestic market. Cholinga chake ndichonena kuti tichepese ngongoli komanso boma linayika ma austerity measures njika penanso ma expenditure controls ndi cholinga chonena kuti ngongoli imeneje ikhale kutsika ndipo ifike pa level yonena kuti tikhozanso dziko lino kubwerera mchimake ndi kumayendesa chuma cha dziko lino bwinobwino pita patsogolo. Malingalirowa abwera pa nthawi yomwe ngongole za boma zakwera kwambiri kuchoka pa 3.9 trillion mchaka cha 2019 kufika pa 24 trillion kwacha mchaka cha 2025. Pofotokoza malingaliro ndi madandaulo achinyamatawa, achifundo Robert ochokera ku bungwe la Youth Forum for National Transformation Yofonat anapempha kuti pakhale njira yoonetsera poyera nthawi zonse zambiri zokhudza kubwereka ndi kagwiritsidwe ntchito ka ngongole zomwe boma latenga. Pazikhala ndondomeko zooneka bwinobwino makamaka pofuna pa nthawi imene pali boma mwachisanzo likubwereka ndalama. So wina aliyense azikhala ndi kuthekera kuona kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani ngati achinyamata. Chimene chikuchitika ndi chani pamene boma likubwereka ndalama komanso pa nthawi imene likugwiritsa ntchito ndalama zimene mwina labwereka. So tikufuna kuti wina aliyense azikhala kuti akuziwa.
Mwa malingaliro omwe aperekedwa, achinyamata apempha boma kuti likhazikitse njira ya makono yoonetsera ngongole za dziko lino kuti mzika zidzipeza uthenga wambiri okhudza ngongole za dziko lawo mwachindunji. Yemwe anayimira bungwe la United Nations, Penelope Campbell, anagwirizananso ndi kufunika koyika poyera mlingo wa ngongole zomwe dziko lili nazo. Iwo alonjeza kupitiliza kugwira ntchito limodzi ndi achinyamata pothandiza kulimbikitsa chidwi chawo chosamalira chuma cha dziko lino. Msonkhano wa masiku awiriwu unabweretsa pamodzi achinyamata oyimira mabungwe osiyanasiyana kuchokera mdziko lonse, akuluakulu a boma, kudzanso mabungwe omwe amathandizana ndi dziko la Malawi pa chitukuko. Irene Navicha wanyamuka kupita ku Vietnam komwe akayimire dziko la Malawi pa mpikisano wa ziphadzuwa za pa dziko lonse la Miss World 2026. Irene Navicha ndi wachiwiri kwa chiphadzuwa cha dziko lino. Zambiri mulipotili la Shira Kasambiza. Pata zaka 14 Malawi osatenga nawo gawo pa mpikisano wa Miss World, koma chaka chino Malawi itenga nawo gawo pa mpikisanowu omwe ukuchitikira ku dziko la Vietnam. Irene Navicha ndiye wasankhidwa kukayimirira dziko la Malawi. Navicha anati anakwanitsa kukonzekera bwino lomwe zofunikira pa mpikisanowu, ndipo anati cholinga chake ndi kufuna kuthandiza atsikana omwe amasiyira sukulu pa njira. Ndikulandira message osiyana-siyana anthu kundifunsa ngati ndili bwinobwino, komano ndithu ndine munthu okonzeka, and zimene zakhala zikuchitika zimati ndikaona so zimandipanga affect kwenikweni chifukwa chokuti ndajoyina pageants chifukwa ndi ndi cholinga, and cholinga changa ndi chophunzitsa atsikana amene anasiya sukulu chifukwa cha pakati kapena mabanja kuti abwerere ku sukulu. So ndikuziwazo kuti nditati ndikhale patsi ndisazi zinthu ndizitengere kumtima ndisiye ntchito yanga, ndiye kuti atsikana anga asaphunzira, ndiye kuti anthu amene amandiyang'anira paine iwo sathamona ngati kuti munthu wakumana ndi mavuto osiyana-siyana iwenso zitha kusiya zinthu zimene ufuna kukwanirisa. So mental health yanga ili bwinobwino, and ndithu ndakhala ndikuzipanga prepare and ndinokonzeka kupanga represent dziko lathu. Tsanzikana naye mkulu wa bungwe la Miss Malawi Bernadette Mweso alimbikitsa Malawi kuti Navicha ndi mtsikana wa nzeru yemwe amadziwa bwino lomwe cholinga chake, komanso wakonzeka kuyimirira dziko lino ku mpikisanowu. Khulupiriro mwanayo muli nzeru kobasi, ndipo ali ndi cholinga chokwanira kuti akafikire pa stage imeneyi. Mwanayo wakhala akugwira ntchito za kuthandizira zambiri pa mdziko mwathu muno, amalipirira ma school fees ana azinzake, wakhala akuthandizira kubwezeresa atsikana ku sukulu oti anatengapo pakati anabereka kuwaphunzitsa kuti athaso kubwerera ku sukulu. Ndithu kufikira pano mwina wathandizana oposera 400 si chinthu chapafupi chimenecho pa zaka zake monga mwana wa zaka 21. Ndife ndi chikhulupiriro ndithu kuti akachita bwino pa stage imeneyi, wakonzeka mentally, muzonse ma practice ake wakhala ndithu akupanga, alirede ndithu kuti akayionetse dziko lapansi kuti ku Malawi kulidi anthu anzeru. Ziphadzuwa 122 zochokera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi zikhale zikuchita nawo mpikisanowu wofuna kusankha chiphadzuwa cha pa dziko lonse Miss World 2026. Mpikisanowu omwe kuchitikira mu dziko la Vietnam wayamba pa 8 August ndipo utha pa 5 September 2026. Shila Kasambiza, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yabwera pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Crack ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Silver Strikers yachotsa Mighty Wanderers pamwamba pomwe Wanderers yalepherana ndi Moyale pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse pa bwalo la Mzuzu. Wanderers tsopano yabwera pa nambala yachitatu pamene Blue Eagles yakwera kufika pa nambala yachiwiri itagonjetsa Mafco ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Chitowe. Blue Eagles ili ndi ma point 25 chimodzimodzi Silver Strikers, koma Silver ikutsogola potengera zigoli. Wanderers ili ndi ma point 23. Masewero ena, Goshen City dedza Dynamos inachokera kumbuyo kuti ifanane mphamvu ndi timu ya Ekaya pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre.
ndi nkhani za masewero. Tafika pa mapeto penipeni pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. President Professor Arthur Peter Mutharika watsogolera anthu mdziko muno kukhudza imfa ya Brian Banda omwe anali mkulu wa wireless ya MBC pa nthawi ya imfa yawo. Boma latsimikizira angoni akumdzimba kuti lipitiriza kutukula bomalo. Ndipo bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati tindege ta makamera tikuthandiza pa ntchito yolimbana ndi anthu ozemba misonkho mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mawa bwino. Mabwino kanonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Nyengo yozizira ndi yachifunga yupitilira madera ambiri mdziko lino, ndipo masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali mzigawo zonse za mdziko lino. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya ofunda omwe tikulandira choka nyanja ya mchere ya India kumafika mdziko lathu lino. Mawa uno kuzizira madera ambiri monga kulilongwe, kudeza komanso kuntcheu ni madigiri 10, 11 kunzuzu, 15 kukasungu koma 14 ku Blantyre, ndipo ku Monkibe komanso kunsanje kuzizira momverera ni madigiri okwana 18. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso nyengo ya mitambo yapo ndi apo makamaka mchigawo chakumwera komanso mchigawo chapakati. Ndipo masana kufunda madera ambiri monga kunzuzu, kulilongwe komanso ku Blantyre, koma mphepete mwa nyanja mutentha ni madigiri 30 ku Kalonga, 29 ku Mangochi komanso ku Salima, koma kwa Ngabu ndi kunsanje kuzitentha ni madigiri okwana 31. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ochepa mchigawo chakumwera, ndipo mitambo yapo ndi apo ioneka maderaso ochepa. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo chimozimozinso mchigawo chakumpoto. Za nyengo zomwezi mlali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo. And Namia had a grandmother they held dear. She was a traveler and a storyteller through the years. But one day she went away forever. Stories of Bulbalang were heard no longer. So Nozo and Namia moved to her house to feel her near. What brave twins they are! A new start that did not fear. That's when the adventures begun. And her bookshelf proved to be fun now. Nozo and Namia, storytellers traveling with you. Hey Z, what are you doing? Hi Zubu, let's keep it down. I'm reading a book. Okay, sounds like fun. But how do we read? Oh, I can show you. Start at the top, look to the left. That's where we begin. Then zoom to the right. Don't you skip a thing. Wow. Drop to the next line. Read from the left again. Cool. Now I get it. Let's read the title. Okay. Nozo and Namia go on an adventure. Sure. But where did they go? Oh, let's find out. Turn the pages left to right. Turn the pages left to right. Nozo and Namia go to Nigeria. Hey, time to watch the new news.